Kitabu cha Isaya mrongo mihauna tano. Raha ya atu mario kombolwa. Mstari wa kwanza. Nyika nentikame vindahenda raha. Nyika indashangilia na kufumula malua. Indafumula malua manji na kufahirwa. Indapiga njerejere na kuimba. Ndagarwa uzo wa Lebanoni. Na nguma ya Karimeli na Sharoni. Mandayo na nguma ya Bwana ambayo ni uboma mlungu wehu. Yangizeni nguvu ye mikono isiyo nguvu. Yangizeni nguvu kama vindiga zigo regera. Ambireni, areo mario na mewe ya woga. Zipeni moyo na msogohe. Lola mlungu wenu anda kuza rihize kisasi. Anda kuza maokole nini. Hao vipofu manda wana. Nao masio masikira manda sikira. Vidende manda guluka here kulungu. Na mabuibu manda imba kwa fahiro. Mana konyika kundambula matoga mazi na vizuho. Mtsanga wa atapi undakala ziara mazi na itika amenda boza matoga mazi. Makaloga mbawa gandamera makoza na mianzi na nyasi. Na kuko kundakala na barabara bomu na wende ifangira ya uere. Atu akolo kamanda ikirira indakala ni atu mlungu. Azuzu kamanda ijoga bulengira iyo. Kuko kakundakala na simba nyama akali kamanda kira na ngira iyo. Kamanda onekana bule kuko. Mario kombolo ake ndio mando kira na kuko. Kiza Mario kombolo ni Bwana manda oya. Mandangira sayo na kuimba. Manda kalina fahiro rakare na kare. Na manda tseka na kwererwa. Na huzuni na kwa gula vinda chimbira.